3, 2, 1. Dunia Andrew. Sekarang kita menuju ke Pelangi. Ini jalannya. Oke, dibantu subscribe ya dan like, aktifkan lonceng notifikasi. Terima kasih. Menikmati pemandangan alam. Udaranya sejuk, cuacanya cerah. Aduh. Aduh, dekat dengan Gunung Lokon. Kita di bawah kaki Gunung Lokon. Guys, kita ada di Pelangi. Halo. Di bawah kaki Gunung Lokon. Ini adalah namanya Gunung Lokon. Termasuk gunung paling aktif di Sulawesi Utara. Pemandangannya, kelilingnya biasa perkebunan. Aduh. Ini tampak kota Tomohon. Dan di depannya, tepat di depannya adalah Gunung Mahau. Jadi kota Tomohon diapit oleh dua gunung, Gunung Lokon dan Gunung Mahau. Gunung Lokon masih aktif dan Gunung Mahau masih belum aktif, tapi sudah tidak pernah meletus lagi. Mami. Mana? Setelah kita Mami. Kailah sama Andrew. Duduk dulu. Duduk. Tunggu. Duduk. Dikelilingi oleh tanaman, bunga. Wah, dan asri. Halo, Andrew. Halo. Guys, kabar? Halo, guys. Ini di Pelangi, guys. Oke. Okay. Bukan Pelangi itu di atasnya, guys. Dong. Baru kita Pelangi. Tapi Andrew senang kan? Senang banget. Karena ke tempat wisata. Siap ya. Halo Andrew. Wow. Apa kabarmu di sana? Iya. Yeah. Halo. Saputra. Hai. Tapi hanya kak Ita. Buset dah, Andrew. Kita akan kemana? Mana ini kita? Ke Lasero. Ke Dermaga Cinta. Mana Dermaga Cinta? Ke sini, Andrew. Halo. Halo. Halo, Papi. Halo, Mami. Halo, Kakak Kaila. Okay. Di sini kelihatannya panas, tapi udaranya begitu sejuk, angin segar. Inilah kota Tomohon, kota yang dijuluki kota bunga. Nah, di sini tanahnya subur karena sering disembur oleh abu vulkanik dari Gunung Lokon ini.
Siapa sah? Siapa? Sekarang kita akan ke Hello Kitty. Keren. Hey, lo. Masih jalan leh sini. Si Andrew menuju ke jembatan. Jalan-jalan di mana? Okay. Andrew. Sini. Jembatan mana? Tunggu. Halo guys. Aduh, sejuk. Tunggu dulu, saya capek. Capek, istirahat dulu nih Indra. Lo mau jembatan situ? Dah, lanjut. Ya, dia balik tuh, lagi. Tunggu di kumbang, bang. Tunggu dulu. Hello. Terima kasih ya teman-teman semua yang sudah ikuti Andrew jalan-jalan di Taman Wisata Pelangi hari ini. Sampai jumpa lagi, bye-bye.